Экономика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче ҫурт-йӗрпе строительство тытӑмне те пулӑшу кӳрессине сӳтсе яврӗҫ. Строительство министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Александр Героев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал республикӑра 854 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. 50 пӗрлешӳрен 26-шӗ 46 нумай хваттерлӗ ҫурта эскроу шучӗпе усӑ курса хӑпартать. Пая кӗрсе хваттер илме укҫа хывакансен шучӗпе ҫурт тӑвакансем те пур. Паянхи ҫӑмӑл мар лару-тӑрура хваттер туянас кӑмӑллӑ ҫынсем сахалланни аванах палӑрать. Коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлейменнисем те йышланнӑ. Ҫапла пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан укҫа пуҫтарасси 13% чакнӑ. Пӗр сӑмахпа, строительствӑра тӑрӑшакансен те, ҫурт-йӗре пӑхса тӑракансен те йывӑрлӑхсем куҫкӗрет. Асӑннӑ тытӑмсене те пандеми вӑхӑтӗнче шар курнӑ отрасльсен йышне кӗртме сӗнчӗҫ ларура. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, урамсенче, ҫулсем ҫинче, подъездсенче дезинфекци ӗҫӗсем ирттерекенсене те республика бюджетӗнчен хушма пулӑшу уйӑрмаллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.